Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is MB Coaching BTR. စက်တင်ဘာ ပထဝီဝင် အခန်း 3၊ Day 13၊ အခန်း 3 ပတ်ဝန်းကျင်ဆိုင်ရာ ပထဝီဝင်က 3.3 ရေထုနဲ့ ပတ်ဝန်းကျင်၊ পানির জগতের দি আতরাফ। 3.3 ရေထုနဲ့ ပတ်ဝန်းကျင်၊ Hydrosphere and Environment, পানির দি আতরাফ। သင်ခန်းစာမိတ်ဆက်၊ sobokor forisoy, ရေထုသည် faní óilde, fanír zogot óilde, ရေအမျှ၊ ရေမျှ အဓိကတည်ရှိရာနေရာဖြစ်သည်၊ hás gorí faní asé de zagaré ရေထု buli hoó. ကွဲပြားသော ရေအရင်းအမြစ်များ၊ ရေအရင်းအမြစ်အဖြစ် forók goijjá fanír haijja ba fanír gujja hísafe မျိုးစုံပါဝင်ပြီး hár dhoilla kissú camil tákiyoré ပုံသဏ္ဍာန်မျိုးစုံဖြင့် dhoilla bodhoilla sokole တည်ရှိနေသည် boi asé. Yar moiddé ပုံသဏ္ဍာန်မျိုးစုံဖြင့် hoónor moiddé ei dhoilla bodhoilla sokol yían kiyólla aiccé hoilé, zibá meçir tolor faní, íba ek sokole asé, zibá hálor doriyar faní, íba ek sokole asé, zibá boraf boniyoré, reki thong boniyoré asé, íba ek sokole asé. Etólla yían moiddé ပုံသဏ္ဍာန်မျိုးစုံ leikké dé yíanolla. ရေသည် faní óilde, ကမ္ဘာပေါ်ရှိ duniyairot asé dé, အားလုံးသောသက်ရှိများ hár kisimma jandar ókkol, ရှင်သန်ရပ်တည်နိုင်ရေးအတွက် jane basi táit faribálla buli, မရှိမဖြစ် no táit no faré dé endilla, အခြေခံလိုအပ်ချက်ဖြစ်သည် hás zoruriyadi cis ói. Faní sára añára zodíkkin jandar así, honó jandar faní sára basi no faribó. Hoi 24 gónta, noóito foran lorhorai lorhorai ek háfta. Añára hás gorí manúic, añára manúic zati zará 24 góntattún bicí faní no hái táit no faribó. Tobe oinnainno jandar ziín asé, kissú kissúye ek mac no háile dú solit fare dé asé, ek háfta no háile solit fare dé asé. Gasór moiddéyo bout long time mane ki faní no foilleyó táit fare. Kintu añára manúic zati acá gorí 24 góntattún bicí tákon no zaibó. Tobe Allaye basai raiktó saádde óile ítare no hábaiyóre basai raikté faribó. Yían óilde extraordinary hísab. General hísafor moiddé 24 góntattún bicí táit no faribó. 16 gónta ze bosór ruza raká fore, e bosór manúic 14 góntar fore aiyóre ekzonore ekzone hoóitto saádde fanír tiráicottún. Yárbaade ရေထုနဲ့ ပတ်ဝန်းကျင်၊ Hydrosphere and Environment, fanír zogotor de ataraf, သက်ရှိများ jandar ókkol, ရှင်သန်ရေးအတွက် jane basi tákibálla buli, အရေးပါသည် zoruriyadi luwadu fiddi forol ói. ကမ္ဘာမြေထုဧရိယာ၏ duniyar meçir forolor, meçir híssa zaá asé taár, လေးပုံသုံးပုံကို sair borator tin boratore, ရေထုက fanír zogote ဖုံးလွှမ်းထားပြီး gúri rakíyoré, အမျိုးစုံသည် hár kisimma, ရေအရင်းအမြစ်များ fanír haijja ókkol, fanír gujja ókkol, fanír hóni ókkol, ပါဝင်နေသည် camil asé. ကမ္ဘာ့ရေထု၏ duniyar fanír zogotor 97 ရာခိုင်နှုန်းမှာ prai cótkora 97 percent óilde ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာရေများဖြစ်ပြီး doriya de bodoriyar faní ókkol óiyoré ရေငန်များဖြစ်သည် nuna faní ókkol ói. Duniyar moiddé za faní asé tar matro 3 percent óilde háibar, añára zibá faní hái, miçá faní, nuna noó, endilla faní asé dé matro 3 percent. Baki doriya bodoriyar moiddé faní ziín asé ín beggún nuna. ကမ္ဘာ့ရေထု၏ 3 ရာခိုင်နှုန်းခန့်ဖြစ်သော duniyar fanír híssar, fanír zogotor matro tin híssa óilde သောက်သုံးရန်သင့်လျော်သည် háibálla de, fíbálla, estemal goríbálla háre de suitable faní óiyoré, ရေရှုကို miçá fanire မီးချောင်း၊ အင်းအိုင်၊ ရေကင်းမီးနဲ့ မြေအောက်ရေတို့မှ ရရှိသည်။ Añára zibá miçá faní hoói, ene miçá faní ibáre hál, zura, ene sora hál eriya, ချောင်း mane sora hál, zura hál, အင်းအိုင် boro boro gudá, dheba, ရေကင်းမီးနဲ့ borafor hál edde, မြေအောက်ရေတို့မှ meçir tolor faní ókkolóttun, ရရှိသည် añára ရေချိုre miçá faníre fai. သက်ရှိတို့ ရှင်သန်ရပ်တည်နိုင်ရေးတွင် Zandar ókkol zane basi tákonor mazé ရေသံသရာလေခြင်း ဖြစ်စဉ်မှာ fanír uggúa ze fak gúre, ibá fanír fak ibá gúronnan အရေးပါသည် zorurot. Fanír fak gúre mani doriyattún faní zibá báf óiyoré asmánorot mane ki báf ói uçé goi, é báf ibá abar dóro óiyoré faní boniyoré ze nisor mikká zibá foré, é ibá duniyaittún uriyóre uor mikká báf ói uçí zan, abar éttun abar zór boniyoré abar duniyair moiddé miçá faní hísafe fori aiyón, ibá óilde ရေသံသရာ။ လူသားတို့ အသက်ရှင်သန်ရပ်တည်နိုင်ရေးအတွက် Zan, insán ókkol zane basi tákibálla bóli သန့်ရှင်းသော sáf sutura သောက်သုံးရေ လိုအပ်သည် háibar fibar fanír zorurot. ထို့အပြင် yárbaade ချက်ပြုတ်ရန် rañdíballá, လျှော်ဖွေရန်နဲ့ dúiballá edde, သီးနှံစိုက်ပျိုးရေး gulagala kéti holar moiddé faní dibálla bóli, စက်မှုလုပ်ငန်းများအတွက် industrial factoryr ham ókkolor moiddé yó ရေလိုအပ်သည် fanír dorhar. Zeén niki စက်မှုလုပ်ငန်းor moiddé keén fanír dorhar en hoilé, oinnainno factoryr moiddé hom faní lagilé yó steel factory ziín asé, steel factoryr moiddé mani ek dinor moiddé hoi uggúa bodda bodda fouror faní lage, hoi uggúa bodda bodda fouror faní, édegin faní lage. သစ်တောကြီးများ boro boro gas bon ókkol, မြက်ခင်းများ kér bon ókkol, ရှင်သန်ရန် lé zane basi táibálla bóli ရေလိုအပ်သည် fanír zorurot. ပင်လယ်မှ doriyattún, ရေနေသတ္တဝါများ fanír táke de januar ókkol, ရေနံ kerasin, သဘာဝဓာတ်ငွေ့နဲ့ kuduruti ges edde, ဓာတ်သတ္တုမျိုးစုံတို့ hár kisimma metal ókkolóre ရရှိသည် fa zai. မြစ်ချောင်းများမှ hál, sora hál, zura hál ókkolóttun, စီးဆင်းလာသောရေကို soli aiyé de faníre, သိုလှောင်ပြီး añára bandi, gudá bandi, thanki bóri, zoma gorí, ရေသွင်းစိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းနဲ့ faní golai cas gorí de, fudinna cas gorá de, ရေအားလျှပ်စစ် ထုတ်ယူနိုင်သည် hoóde water electricity plant goríyoré mane ki current toiri gorón zai. Zeén niki Bangladecór Kaptair moiddé asé. Añárar Bormar decór moiddé Myanmar naingan sára bec hoyek, sorry, ရခိုင်ပြည်နယ် sára bec hoyekkán တိုင်းဒေသကြီး edde ပြည်နယ် ókkolór moiddé ရေအားလျှပ်စစ် plant asé. ရေအားလျှပ်စစ်စက်ရုံ asé, cúdu ရခိုင်ပြည်နယ် moiddé nái de. ရခိုင်ပြည်နယ် moiddé Butidong zibá Taraingor hál hoó, Taraingor hálor moiddé goríbolla sorkare bout plan loil ek cómoi, fore kiyólla bóli ar no ói. မြစ်ချောင်း ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာများကို hál, zura, doriya, boddoriya ókkolóre ခရီးသည်နဲ့ ကုန်စည်သယ်ဆောင်ရန် manúic ókkol ek zagattún ek zagat, ek decóttun arek decót sófor goríbolla edde malamal ókkol, ကုန်စည်သယ်ဆောင်ရန် malamal ókkol aná newa goríbolla bóli ရေကြောင်းခရီးလမ်းများအဖြစ် fanír lainor rasta hísafe အသုံးပြုကြသည် hazot gola hál, zura, doriya, boddoriya ókkolóre. ယခုအခါ hoóde ehónor thaimor moiddé မြစ်ချောင်းနဲ့ hál zura de ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာအတွင်းသို့ doriya, boddoriyar bútore လူသားတို့အသုံးပြုပြီး manúic ókkole over estemal gorí, over use gorí, အဆိပ်အတောက်ပါရှိသည့် bic asé de ပစ္စည်းများ malamal ókkol, စွန့်ပစ်မှုများ hosara ókkol féla, များပြားလာခြင်းကြောင့် becá beci ói aiyónor duara သန့်ရှင်းသောရေရရှိရန် sáf sutura faní faibálla bóli ခက်ခဲ လာပြီး Muckil ói aiyóre, သက်ရှိဇီဝတို့တစ်ခုလုံးအတွက် zetíkkin jandar zat ókkol asé, iín beggúnolla bóli အခက်အခဲကြုံတွေ့နေရသည် becá-becí muckilat ókkol samna gorá forer, becá-becí muckilat ókkol loiyóre añárattú mukabela gorí za forer. အဓိက Ei topikor andare hás hotá ókkol óilde ki ki? En hoilé, ရေသည် faní óilde, သက်ရှိများအတွက် jandar ókkololla bóli, အလွန်အရေးပါပြီး becá-becí zorurot ói, ကမ္ဘာမြေထု၏ duniyar meçir zogotor, meçir híssar, လေးပုံသုံးပုံကို sair borator tin boratoré, ဖုံးလွှမ်းထားသည် guri raikké, kiyé? Faníye. Fura duniyar moiddé Allar zeddúr zaga duniyar húdutor moiddé diyé, tar moiddé sair borator tin borat óilde mane ki? Faní. ကမ္ဘာ့ရေထု၏ duniyar fanír zogotor, 97% 97%, yani cótkora 97 issá óilde, ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာဖြစ်ပြီး doriya boddoriya óiyoré, e doriya boddoriyar faní óilde nuna faní ói. ကျန် 3%မှာ baki cúdu tin híssagan, ရေချိုဖြစ်သည် miçá fanír híssa ói. ရေသံသရာလည်ခြင်းဖြစ်စဉ်သည် fanír fak gúronor sistem zibá asé ibá, သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်၏ kuduruti atarafor အရေးကြီးသော zoruriyadi ဖြစ်စဉ်တစ်ခုဖြစ်သည် ekkán sistem ói. လူသားနဲ့သက်ရှိတို့ manúic edde jandar ókkol, ရှင်သန်ဖွံ့ဖြိုးရေးအတွက် jane basi tákibálla bóli, ရေကို faníre, နည်းလမ်းမျိုးစုံဖြင့် hár kisimma torika ókkol loiyóre, ရှာဖွေအသုံးပြုကြသည် Manúic ókkole faníre zento dóilla súrote tuwa fore, ento dóilla súrote tuwaiyóre estemal gorát asé. Yárbade ei topikor andare fañswá moto sual asé. Ei fañswá sualor mane ki zuab ore añí didi, onora saiyóre note gorí loiyon, yad gorí loiyon. Uggwá, duwá, tinnwá, sairgwá, fañswá. Iín óilde ei topikor matahate textbookor moiddé sual ziín asé, ei sualor zuab egín. Tóile aijjar sobok óilde eddúr. Acá gorí beggúne buzít faijjó, beggúne like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.